Saluton al ĉiuj, jen Ivo, Dio. Kaj hodiaŭ nokte mi simple volas doni al vi ĝisdatigon pri tio, kio okazis mia vivo lastatempe, kion mi faris, kion mi faros, kaj tio plu. Vi scias tion, kion mi volas diri, ĉu ne? Do, unue, mi volas montri al vi du librojn, kiun mi ricevis donace de unu el miaj spektantoj. La unua libro nomiĝas La rapida vojo fariĝi milionulo. Kompreneble mi ŝatas tiun ideon. Mi tre ŝatus se mi povus enspezi milionon da dolaroj, sed mi dubas pri tio. Mi estas simpla esperantisto kaj jutubisto, do mi ne kredas, ke tio eblas. Eble unutage. Se mi enspezus milionon da dolaroj, kion mi farus? Mi supozas, ke eble mi helpus starigi lernejon kie oni uzas Esperanton en la instruosistemo, aŭ eble mi simple investus ĝin, mi ne scias. Sed donu al mi en la komentejo sube, kion vi farus, se vi subite fariĝus milionulo. Diru al mi tion. Kaj vere, en la moderna mondo, miliono da dolaroj ne estas tiom multe, kiom vi vere pensas pri ĝi. Do, jes, mi ricevis ĉi tiun libron. Kaj la dua libro, kiun mi ricevis, kaj verŝajne pli interesa por vi, estas ĉi tiu libro. Ĝi nomiĝas Luko, la kuniklo. Kaj kompreneble, vi povas vidi, estas granda kuniklo ĉi tie. Li estas tre dika, ŝajnas, ke li tre ŝatas ĉokoladon. Verŝajne tio estas mi post 10 jaroj de manĝado da ĉokolado. Fek al tio! Deda! Mi tre malŝatas tiun malgrandan vorteton. Do jes, la libro kompreneble estas por infanoj. La temo simple estas pri kuniklo en la arbaro. Ĝi ne estas tiom longa libro. Kaj mi fakte ŝatas ĝin. Mi bezonas infanajn librojn, ĉar mi intencas baldaŭ estontece havi infanon, ekhavi infanon. Kaj jes, do mi bezonas infanajn librojn. Se vi volas sendi al mi pli da infanaj libroj, simple kontaktu min per la Saggillo! Mi ne scias, mi simple decidis, ke tiam mi volas kanti tion. De la mesaggillo! Do jes, jen ĉio. Jes, mi ŝatas la libron, mi metos en la priskribon de ĉi tiu filmeto ligilon al la libro ĉe Amazon. Mi kredas, ke ĝi estas ĉe Amazon. Mi simple metos ligilon tie, kaj vi povas aĉeti ĝin. Ne estas tiom multe, mi pensas, ke ĝi estas $10. Entute usonajn, mi devas diri, usonajn dolarojn. Jes, kaj mi ŝatas ĝin. Oh, kaj mi simple volas diri, ke ŝajnas, ke mi estas ĉiam lernanta homo, ĉar kiam mi legis ĉi tiun libron, ĝi estas por infanoj. Sed infanaj libroj estas tre bonaj, ĉar mi fakte renkontis verbon, kiun antaŭe mi neniam vidis, kaj mi fakte devas serĉi la vortaron por serĉi la vortaron por kontroli kion ĝi signifas. Kaj la vorto estis, kie ĝi estas? Ĝi estas unu momenton, atendu. Kie ĝi estas? Ĝi estas ie ĉi tie. Fek al mia vivo. Ŝajnas, ke mi devas kontroli ĉiujn paĝojn en ĉi tiu stulta libro. Ah, fek, mi tute forgesis, kie ĝi estas en la libro. Simple atendu, pardonu min, atendu. Kaj des pli amuze, mi tute forgesis, kiel diri ĝin Esperante. Fek al vi, ne gravas, mi metos ĉi tie etikedon kaj en ĝi estos aŭ subtekston kaj en ĝi estos la vorto, kiun mi jam forgesis, kaj vi povas serĉi ĝin poste per via propra tempo, mi supozas. Kaj estas alia vorto, ĉar lastatempe mi fakte komencis parkeri PIV. Jes, vi aŭdis tion ĝuste. Mi komencis lerni ĉiujn vortojn, kiun mi verŝajne uzos estontece. Simple pro tio, ke mi devas lerni pli da vortoj, kaj mi volas fariĝi pli bona esperantisto, por ke vi ĉiuj povas pli bone kompreni min, kaj mi povas pli flue kaj mi supozas glate paroli, sed jes, komencu la dancadon. Jes, do mi volas fari tion, kaj fakte mi hazarde trovis alian vorton, kaj ĝi estas nelga. Kaj antaŭe mi neniam vidis tiun vorton, kaj ĝi signifas lastatempe. Kaj kiam mi vidis ĝin, mi pensis, kiam mi havas vorton por lastatempe, nelga. Kaj mi serĉis la tekstaron, kaj nur du fojojn ĝi aperis tie, kaj mi pensis,
mi ŝatas ĉi tiun vorteton. Nelga estas interesa vorto. Ĝi en mia menso ĝi tute ne signifas lastatempe. Lastatempe estas memkomprenebla vorto. Sed jes, mi simple volas montri tion al vi. Do jes, mi ricevis du librojn. Kaj nun mi volas montri al vi ĉi tiun mi supozas peton por mon peto de petoj pri petoj de petado. Yes, jen ĝi. Ĝi simple estas kampanjo. Jen la vorto kiun mi volas uzi. Ĝi estas kampanjo por kolekti monon por ĉi tiu kio ĝi estas unuhotoro. Kaj ĝi estas starigita de esperantisto. Mi metos ligilon por skribo sube se vi volas helpi ilin. Kaj jes, jen ĉio pri tio. Kaj jes, nun la kerno kaj plej grava parto de ĉi tiu videoblogo. Do, mia antaŭa estro telefonis al mi kaj li diris: "Ah, Ivo Dio, ĉu vi memoras min?" Kaj mi diris: "Jes, ĉar ni parolis antaŭ kelkaj tagoj." Kaj li diris: "Oh, bone, jes, mi forgesis pri tio." Sed estas nova posteno, ne tiom fore de vi, kaj mi estos tie. Ĉu vi volas labori kun mi? Kaj mi diris: "Jes, ĉar vi estas mojosa estro, kaj mi ŝatas vin kiom da mono." Kaj li diris: "Jes, jen la mono, ĉu vi volas labori kun mi?" Kaj mi diris: "Jes." Do mi sendis al li mian vivprotokolon, kaj ŝajnas, ke mi nun havas novan laboron. Ĝi estas pli fore de mia nuna laborejo, kiu estas 4 minutojn piede fore de mia domo, sed mi devas kapti unu trajnon, aŭ mi povas bicikli tien, ĉar mi devus fari tion dum 30 minutoj entute. Do eble mi povas perdi iom da mia pezo kaj fariĝi pli ne? Do jes, jen ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonas, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi enmetos ĉi tiun libron profunde en vian. Kaj se vi ŝatis la enhavon de mia kanalo kaj vi volas helpi min kreskigi ĝin estontecen, vi povas peri nur eta donaco ĉe mia Patreon paĝo. Necesas nur $1 monate por vere helpi min. Do, dankon kaj jen miaj subtenantoj.